Iitshomi zam bethunana ezisingi ngicela ziyiqonde ngoku into yokuba ndimkile. Iitshomi zam ezingobuyiswa maziqonde into yokuba mna ndimnongenile. So bethuna nabantu basekhaya nam sure bathi ye le ntombi silontshile. Hayi, ndisanithanda because ndawumane uvela. Makazi uyandibulisela kudadewenu. Uyawuthi undishe ndihleli kakuhle. Zawukubhijela umbhako umnike. Oku kobonisa uba inene usuke endaweni. Bethunana ke ndicela ukunicacisela ke into yoba apha ekhaya ukutya kwami. Hayi. Imani bethuna ndiniweze. Imani ndiniweze ukutya kwalapha ekhaya akuhambi ndisho ibhotile yeCoca-Cola. Ndiyakwinto ethi ke ze ninganditsali ngefaskoti. And kuDisemba ufikile ke bethuna xa ndivakashile kuni ze ningenzi le nto enziwa apha ekhaya nam ndifike kunje. Bethuna nisaya kude, ndiyabulela ngolona hlobo ngokuba nizoqinisekisa into yokuba nyhani umqwambi ngoku zonke izinto zakhe umane eziweza day by day, nalena uyiwezile and akabuyi mva. Mqwambi ungabuyi mva ihlo? Gqibela uthetha ngoku.